Itu ebaya enkop naloito apa nejo senetai ing'oru neshukunye naa kejo apa ilayiok kilotu ayiaya te bunge ekitii aitobiraki neeku kintashe nemeloponunui aamir ele osho iltung'anak oiyang'iyang lemeeta enitasheyie. Ore ele osho nemeyieu enkiyang'iyang metaa kaitashe ajo katii ene natii ende niret kenya iyiook anu nimbung kenya ele osho anu lonyamal openy nintobir kenya osagama anu ematimir sera kake memoro nalotu aya nkishu. Najoki papaai ole Kenta inyoo ntasho enaa enkitashoto oshiake nintashito amu intasho dii tele osho pee kiata iyie osiligi naa ilo siligi kigira aajoyie ekitum taisere intokitin pookin apa naatomitioki iyiook ole Tunai. Ore dii ormang'ati likiarare naa kayieu niyiolou kiarare ormang'ati aare, kiarare ormang'ati aare naa entayiolo. Kiarare ormang'ati oloji Ruto, kiarare ormang'ati oloji ole Tunai. Lelo mang'ati aare ayiolo ajo ninche kiarare. Ore dii ole Tunai ng'ole enang'ole kata pee kipuo county niyiololo ajo ketii dii ng'ole layiok lemekure etii kuna kishu. Iyiololo dii ajo ketii ng'ole olayiok le Muntet olotii tenakata moyok enkutuk e county. Netii osarge lo Ming'ati netii lolikae ake. Kang'ae ng'ole lotipika iyiok lelo baa? Paa kai ng'ole aiko paitoki aid ilo sarge lai naidim moyok olayiok le yeyio olayiaya emauti. Paa ninye apa olayiok nanu opuo aelie olchafu ole Kamuaru. Tiakiaki duo maidip nikijo ake orkardasi anaa apake. Noo mama naa ina piining agorokino. Kake ore tenkai naa kalotu akordu ele osho, kalotu aitaa ele osho toki amu ore dii ng'ole paata.